Góðan daginn og velkomin í hlaðvarpið Pæling dagsins. Ég heiti Þórarinn Hjartarson. Nú í dag er 4. júní og svona eitt og þetta sem að ég ætla að ræða. Ég ætla að byrja á því að afsaka það að ég hafi ekki verið með þátt á þriðjudaginn fyrir ykkur sem eruð áskrifendur en í staðinn fáið þið 2 í dag. Ég lendi í smá vandræðum út af því að ég bókaði í rauninni 2-falt og á þeim tíma sem að ég á vanalega að vera að taka þessa þætti upp. Þannig að ég klikkaði þar. En ekki að örvænta, þetta smellur allt hjá okkur. Þessi þáttur í boði Þór Þorgrímsson, Bæjarins bestu pylsur, heiti potta.is, Happy Hydrate, Alvörubón, Pólsen og núna kaldi léttbjór. Þarf maður ekki að kalla það léttbjór, hvernig er það? Mér fyndið það er svo mikil gerjun í þessum málum varðar fjölmiðlanefnd að maður veit ekki alveg hvernig á að snúa sér. Það er svona, þetta er líka svo steikt, sko. Þeir eru í ákveðinni rassíu núna og ætla einhvern veginn að vera að toga í þessi hlaðvörp núna meira heldur en gengur og gerist. Ég hef nú sagt það hérna áður, það er svo skrítið hvernig þau hyggjast að svona, ganga að þessu. Það er í rauninni engin eftirspurn eftir því sem að fjölmiðlanefnd að gera. Það ætla að hafi ekki verið svona í kringum svona 2016-17 en eftir þessi þegar Donald Trump var kosinn í fyrsta skipti að þá fór að verða svona svakalega einhvern veginn umræða upplýsingaóreiðu og að ákveðnar upplýsingar mætti ekki vera fyrir hendi út af því að þær myndu reynast falsaðar eða eitthvað því líkt og það var svakalega umræða það að Trump hafi einhvern veginn tókst að ná stjórnartaumunum í Bandaríkjunum út af því hann væri alltaf með upplýsingaóreiðu og þá var Ég veit ekki hvenær fjölmiðlanefndin nákvæmlega sett á laggirnar en ég man eftir því að hafa fylgst með þá fóru þau að setja á stað sitt eigið hlaðvarp sem náttúrulega ekki skráð sem fjölmiðill og fóru að beita sér á ótrúlega einkennilega vegu í átt að því að svona tjáningafrelsi væri undir eða myndi ekki skerða tjáningafrelsi sumra aðila og þetta var eitthvað sem að mjög margir keyptu og voru að pæla í þessu út frá þessum sjónarmiðum. En í dag held ég sko að fólk gerir sér almennt grein fyrir því að fjölmiðlanefnd algerlega óþörf en þá myndi ég líka hugsa sko sem starfsmaður og ég nefndi áður ef það væri engin eftirspurn eftir mínu framlagi og ég væri með, 1100, 1200, 1300, 1400 skall á mánuði að þá myndi ég svona hafa mig hægan. Ég ætla bara að vera að skila svona skýrslum svona einföldustu mál sem að mjög fáir að spá í og væri bara svona að lifa mínu lífi. En fjölmiðlanefnd hefur ákveðið hins vegar að fara hina leiðina og vera að ráðast núna að tjáningafrelsi hlaðvarpa með því að heimta að skrá þau sem fjölmiðill og nú eru sífellt fleiri hlaðvörp að setja sig í samband við mig þar sem að þau eru með að heimta það að hlaðvörpin og jafnvel sem að eru bara í sko lægstri dagskrá og ekkert aðgengilega öllum að þau skráu sig sem fjölmiðil. Út af hverju skil ég ekki? Ég skil ekki hvað það svona þráhyggja þetta hjá þessum einkennilegu aðilum það að fólk skráu sig sem fjölmiðil. Fyrir mér þetta náttúrulega tjáningafrelsismál sem að svona fyrst og fremst í svona grunnatriðunum. Það að ríkið geta skilgreint þig sem eitthvað sem þú segist ekki vera. Þess vegna hef ég til dæmis þegar fólk að tala það að sé trans og annað, þá náttúrulega getur þú bara sagt það og það þarf ekkert ríkið til þess að staðfesta það. Náttúrulega eitthvað svona með vegabréfsáritanir sem að eitthvað álitamál þarna. En hvernig sem því líður að á tímum þess sem að fólk getur skilgreint sitt eigið kyn þá finnst mér að maður ætti að geta skilgreint sína eigin starfsstöðu en svo virðist ekki vera. Fjölmiðlanefnd ætlar að gera rassíu í öll þessi hlaðvörp allavega eins og segir nokkur búin að setja sig í samband við mig núna bara nýlega og svo í ofanálag fjölmiðlanefnd líka
í rassíu í því að hlaðvörp séu að haga sér á skikkanlegan máta. Og þetta sko hið ótrúlegasta mál á svo marga vegu, jafnvel ef við tökum bara þessa stóru fjölmiðla sem að núna einhvern veginn allir eigendur högg að sækja, meira þess að Ríkisútvarpið sem að eru náttúrulega bara í ákveðnu vari út af því að þeir geta bara farið fram á það að ríkið komi bara með meiri fjárframlög út af því að þetta allt að fullu fjármagnað eins og ríkisstjórnin nefnir oft, að þá alveg sama hversu illa RÚV rekið, að þá það alltaf að fullu fjármagnað. Og sko, það svo skrítið að það alltaf talað hvað fjölmiðlar eru mikilvægir og maður hefði haldið sko svona í orðinu að fjölmiðlanefnd væri eitthvað batteri sem að væri þá að í svona 400 manna samfélagi, litlu málsvæði, að fjölmiðlanefnd væru aðilar sem að væru fyrst og fremst að einbeita sér því að bæta umhverfi fjölmiðla. En nei, það alls ekki staðan. Staðan þannig að fjölmiðlanefnd fyrst og fremst ætlað að verja almenning fyrir fjölmiðlum. Og að stóru leyti þetta náttúrulega stórkostleg vantrú á almenningi almennt. Við höfum ekki trú á því að almenningur geti séð til þess sjálfur og meta gögn sem að fyrir hann borið það hvað rétt og satt. Þetta náttúrulega eins og ég hef fjallað svo oft áður að þegar fjölmiðill gerist uppvís að því að ljúga til stór atriði í gríð og erg, að þá náttúrulega missir hann tiltrú almennings og þá missir hann líklega sína svona tekistrauma. Þannig að þetta svona eitt af þeim málum sem ætti að vera mjög augljóst að hægt að takast á við á svona hinum frjálsa markaði. En fjölmiðlanefnd í því að passa upp á það að almenningur til dæmis sjái ekki áfengisauglýsingar, að þeir sjái ekki eitthvað sem að hefur að gera með nikótín og annað. Og eins og ég segi, þetta byggir á svona stórkostlegri vantrú á almenningi, en í ofanalag stórkostlegum sko, ég veit ekki hvernig ég á að orða það, bara fólk lítur svo stórt á sig sem að tilbúið að segja, þetta svona eins og uglan í dýrin í Hálsaskógi. Nei, fyrirgefðu, ekki dýrin í Hálsaskógi, þetta fuglastríð. Í fuglastríðinu þá uglan sem að kemur að Oliver, ef ég að muna þetta rétt, og tekur alltaf á honum matinn. Það svona maðkar sem að Oliver að borða hana á unga aldri, og uglan kemur og segir alltaf, nei, ég skal borða þennan, maginn þinn höndlar hann ekki, þetta svo eitrað. Þetta allt svo eitrað, sko, ég skal vera að éta þetta. Og fjölmiðlanefnd svolítið þannig, að fjölmiðlanefnd getur tekist á við þessar upplýsingar með því að segja til það hvað upplýsingar megi vera fyrir hendi og hvað ekki. Á meðan almenningur, heimski almenningurinn, getur ekki og ekki fær að hlýða á rangar upplýsingar eða hlýða á það að áfengi sé til eða nikótínpúðar séu til eða eitthvað þvíumlíkt. Og þetta hið ótrúlegasta mál, en eins og segi, í grundvallaratriðum þá þetta fyrst og fremst það að ríkið eigi ekki geta haft aðkomu að því hverskins samskipti ég eða aðrir eigi við almenning. Sérstaklega þegar eins og ég hef nefnt svo oft áður, þá ég ekki fjölmiðill, heldur ég álitsgjafi sem að reyna að bera fram upplýsingar í því formi sem að ég tel helst svona, ég ætla ekki að segja þóknast mínum sjónarmiðum, en það augljóst að mín sjónarmið eru fyrir hendi og ég ekkert að reyna að fara í grafgötur það. Ég reyna ekkert að segja að ég sé eitthvað fjölmiðill sem að bera fram upplýsingar algjörlega óháð allri hugmyndafræði. Það bara ekki þannig og ég vil hafa það þannig. Mér finnst það skemmtilega þannig, ég kann ekki hitt. Til dæmis talaði það sem með Stefán hennar, sko, hvernig hann, og mér finnst það nú takast það mjög vel að vera með sínar skoðanir og svo fer hann í spursmál og setur það svona aðeins til hliðar. Mér hugnast ekki það starf, mér langar ekki að vera blaðamaður, mér langar ekki að vera fjölmiðlamaður, mér langar bara að gera það sem ég geri. En fjölmiðlanefnd segir nei, ég fjölmiðill og ég skal bara vera það. Þetta líka svo að horfa svona niður á fólk, sko, að telja því trú það að það einhvern veginn að svona setja
prik í þessi hjól sem að upplýsingar og umræðan að fólk geti ekki bara svona séð til þess sjálft að það sé þess bært að takast á við upplýsingarnar. En nóg það, ég ætlaði ekki einu svona að ræða þetta, en út af því ég nefndi kalda léttbjór að þá ákvað ég að fara aðeins yfir þetta. Út af því það er mikið að gerast í þessu, þið munu örugglega heyra eitthvað á næstunni, en fjölmiðlanefnd sem búið að fara í rassíu núna gagnvart ýmsum hlaðvörpum og ég vona bara að okkur takist að snúa vörn í sókn út af því ég veit að það er engir alþingismenn eða enginn innan stjórnsýslunnar sem vill hafa þessa fjölmiðlanefnd. Öllum finnst þetta vera della. Það er svona og fyrst að ég veit þá myndi ég telja sko að ríkisstjórnin í heild myndi líka vita en af einhverjum óskiljulegum ástæðum þá er það ekki svoleiðis. Þannig að við sjáum til hvað gerist í þeim efnum. En örlítið bara ekkert örlítið, ég ætla að tala alltaf mikið landsmálin í dag. Þetta orðin skrítin stemming, við erum að sjá skýrslur, það tekist á það hvort að skýrsla evru og krónu sé rétt og hvernig hún nákvæmlega og ég var að sjá hann Konráð Guðjónsson, ég var með þetta jú, er það. Konráð Guðjónsson var sem sagt að koma fram með áhugaverða reyfingar þar sem hann að tala þessa skýrslu. Ég ekki jafn klár á Konráð segi í þessum efnum en hann nefnir og hann sem að nefna þessa skýrslu sem að kom út sem að ég held að ríkisstjórnin hafi sett sjálf á laggirnar það hvort að krónan eða evran væri betri og hann segir annað sem ykkur furðu skýrslan leggur mikinn þunga einstaklega sveiflukennt fjármagnsflæði til og frá landinu við nánari skoðun drifið áfram á árunum fyrir hrun og einhverja leyti rétt á eftir ef við hins vegar skoðum tímabilið frá og með 2016 þegar höft úr afnumin og slitabúin loksgerðu blasir við allt önnur mynd sem sýnir miklu minni sveiflur en í litlum opnum hagkerfum almennt. Það kemur ekki óvart því að krónan hefur sveiflast frekar lítið á þessu tímabili sem aftur vegna þess að öll umgjörðin í kringum hana gjörólík því sem var. Og hann var búinn að birta úr þessu þar sem hann nefnir einmitt skýrsluhöfundur ef ég að muna þetta rétt og hann einmitt að fjalla þetta sko að miðað við sko aðra gjaldmiðla þá meðalflökt gagnvart dollar frá 2013 að þá erum við í rauninni svona það bil sama á japanska jenið við erum áþekkt því sem gengur og gerist í Bretlandi og evran örlítið minna en bara síðastliðin áratugur þá hefur krónan sveiflast töluvert minna frá því sem gengur og gerist í sem sagt í öðrum löndum þannig að okkur hefur verið selt það við sjáum evran í kringu 40% sem tengd að sjálfsögðu við dönsku krónuna og svo hefur við sveiflast töluvert minna og gengin þetta styrst töluvert eins og við sjáum allt 20%. Þannig að það svona, ég veit ekki, þetta svona sérstök umræðum fyrir mér reyndar og ég hef sagt áður að fyrir mér þá snýst þetta ESB-mál ekki endilega gjaldmiðlamál að líka annað í þessu sem að snýra því að þó svo að við fengjum aðgöngi inn í ESB að þá mun að líða ákveðin langur tími þangað til að við raunverulega fáum að taka upp evru og eins og hefur svo oft verið fjallað að þá þurftum við líka að sjá það sjálf að sinna því í þeim efnum að uppfylla þessi Maastricht skilyrði og við þyrftum í rauninni að gera nákvæmlega það sem við þurfum að gera í dag til þess að með að taka upp evru það er að segja rétt úr kútnum og sjá til þess að verðbólga lækki og annað og taka til í ríkisrekstrinum sem náttúrulega fyrst og fremst máli. Þannig að ég farin að vorkenna svolítið þeim sem eru að tala fyrir Evrópusambandinu út af þessu. Það að segja að þessi evrumál eru svo langt frá okkur
og já, við kannski ættum að taka skref í átt að því, en þá verðum við líka bara að spyrja okkur sko, forsætisráðherra sem er Kristrún Frostadóttir sagði fyrir kosningar að við þyrftum að koma sterk að samningsborðinu ef við ætluðum á annað borð inn. Við erum ekki sérstaklega sterk í dag, við erum ekkert í sérstaklega góðum málum margt varðar, og það sem að ég hef reyndar svona, og ég tel að sé nokkuð fullvíst, að sko Kristrún mun ekki fórna pólitíska ferli sínum á altari ESB. Það væri gríðarlega heimskulegt fyrir hana með við það púður sem að hún hefur lagt í þessi mál. Það væri mjög vont fyrir hana að ætla að fara í þessa vegferð á forsendum sem að henni hugnast ekki og ætla svo að leggja pólitíska ferilinn líka undir. Við sjáum líka alveg, ég var að ræða þetta við Árna Helgason, hann sagði að helmingur ríkisstjórnarinnar væri hlynntur því að fara inn í ESB, en og hinn helmingurinn náttúrulega svona, já, að sjálfsögðu eigum við að fá að kjósa þetta, en það eins langt og þau eru tilbúin til þess að ganga. Þau ekki tilbúin til þess að ganga, og sérstaklega kannski mikilvægt í þeim efnum Kristrún Frostadóttir sem ekki tilbúin til að ganga neitt í þessu, að vilja svona tala fyrir, hún sko segir að það sé gott að við séum að fara í það vegferð að leyfa þjóðinni að ráða þessu, og svo segir hún, og svo bara kemur það upp úr hattinum og við tökumst bara á við það þegar að því kemur. En hún segir sko á sama tíma ekki nokkuð skapaðan hlut það hvort að henni hugnast, ég ræddi þetta reynda við hana senast inn á varina, og þá var staðan reyndar allt önnur. Ég sagði við hana, langar þig að fara inn í ESB? Og hún sagði já, að uppfylltum náttúrulega því að við fáum góðan samning. Og þá velti maður því fyrir sér sko, þú veist, hún í rauninni að segja, hún sé ekki svakalega spennt fyrir þessu, en hún líka að segja það með því að segja ekki nokkur skapaðan hlut þessa vegferð. Það heyrist ekkert frá henni í samhengi við Evrópusambands umræður. Og ég veit ekki hvort að þetta muni leiða til þess að þetta falli sjálft sig, en ég svona hálfpartinn vona það náttúrulega, en það líka út af því að við erum að tala þessar efnahagshorfur og fleira, að núna með Icelandair, og ég ætla ekki að fara til það að segjast ekki eitthvað flugrekstur, en hins vegar þetta orðið þannig að það orðið gríðarlega þungbært í öllum rekstri bara fyrirtækja og bara almennt í hagkerfinu, og við erum líka hægt að sjá þetta. Munið þegar var alltaf verið að tala þetta full fjármagnað og við ætlum að skila hallalausum fjárlögum árið 2027. Þau eru löngu hægt að tala það, og það ekkert óeðlilegt út af því að þetta svona eins og með kjarasamningsforsendur, sem að við vorum að tala það að kjarasamningsforsendur þyrftu að verða uppfylltar ef að þetta ekki fara í bál og brand, og það orðið nokkuð ljóst að þetta ekki að fara að verða uppfyllt. Það ekki séns að ríkisstjórnin muni koma til með að skila hallalausum fjárlögum árið 2027, og það bara mjög líklegt að það fara að gefa bátinn, og það verður mjög áhugavert að sjá líka sko, hvernig stéttarfélögin muni bregðast við þessu. Sólveig Anna verður á morgun live klukkan 10, og þá ætla ég með hann að spyrja hann út í það sko, hversu herska hún hversu spennt hún fyrir því að fara í það að takast aðeins, já, bara fara í gulu vestin og bara verkföll og fleira, sem að verða náttúrulega ennþá erfiðara fyrir bara hagvöxt í landinu. Þannig að það svo margt í svona háa loft, en það sem að líka meira að þetta ekkert eitthvað sem að bara að gerast hér á landi. Já, með myndbandina, ég ætla reyndar að viðurkenna það var annað myndband sem ég ætlaði að sýna ykkur með Pierre Poilievre, en hann að sjálfsögðu núna stjórnarandstöðu þingmaður og formaður íhaldsflokksins í Kanada, en núna sem sagt mikið umtal það að í Kanada undir Carney, sem að átti að vera svona vonastjarna vinstrimanna í Kanada, sem að vann kosningar þarna eftir að Pierre Poilievre, sem að reis hátt og skjótt upp, hann tapaði kosningunum. Ég ætla að gera ráð fyrir því að það hafi verið út af því að Trump sagðist ætla að fara
taka eitthvað, setja hærri tolla á Kanada og mögulega að Kanada ætti að verða nýtt ríki í Bandaríkjunum. En núna það að koma bara hattinum að þessar stefnur sem að Carney hefur lagt fram, hann sem tekur við að Justin Trudeau fyrir síðustu kosningar, að þær hafa ekki verið að virka. Ég ætla að spila fyrir ykkur stutt myndband þar sem að hann þetta svona aðeins svo mikið social media dæmi, en hvað það, ég ætla að prófa að spila þetta fyrir ykkur tekur við að Justin Trudeau fyrir síðustu kosningar, að þær hafa ekki verið að virka. Technical definition of a recession is just that. It's Ég two alveg í quarters bullinu. of flat or negative growth. Of the last 4 quarters under this prime minister, Spilum the þetta byrjum aftur. economy has shrunk in 3 of them. Hann að tala G7-löndi sem mjög áhugavert, og hann segir að Kanada sé það eina af G7-löndunum sem að í niðursveiflu. Canada is the only G7 country in a recession. The technical definition of a technical recession is just that. It's 2 quarters of flat or negative growth. Of the last 4 quarters under this prime minister, the economy has shrunk in 3 of them. Business investment is down 0.7%. Over $20 billion of net investment has fled since he took office. Equifax reported that insolvency rates have increased to levels not seen since 2009. The numbers just out this morning, and the report found that homeowner insolvency jumped more than 11% from the fourth quarter of 2025. Total consumer debt up to $2.66 trillion. Canada has the biggest household debt load of any country in the G7, and the CEO of the Daily Bread Food Bank in Toronto said that 1/10 of Toronto is now eating at a food bank. That is the real cost. This is not technical. Hunger in the bellies of Canadians who can't pay their bills is not technical. Canadians need a reversal in the Liberal policies, and that's what we are fighting for today. Let's have a strong, affordable, and safe Canada. Og hann hann í rauninni að segja bara að það sé komið svona, já, það einhvern veginn bara virðist vera erfiðara að takast á við lífið og draga lífið áfram, sem að eitthvað sem að ég held að muni líka. Við erum náttúrulega ekki eitt af G7-löndunum, en ég held að sama sé upp á teningnum og muni gerast hratt, og þess vegna var ég líka að nefna þessa Icelandair deilu, því að ef að hún fer í einhvern höng, þá munum við náttúrulega koma til með að sjá töluvert verri lífskjör töluvert hratt. Og ég held að ég muni COVID, þá var verið að tala mikið um það að Icelandair myndi myndi lenda í krökkum í COVID, og ríkið kom þeim til hjálpar. Hvort að það muni nákvæmlega gerast veit ég ekki, ég ekki nægilega vel að mér í þessum flugrekstri, en ég veit það þó að ef að þessi deila fyrir einhvern ákveðin höng, þá mun það líka búa til ákveðin upptakt fyrir 1. september, þegar að kjarasamningar verða endurskoðaðir í það minnsta, og þá mun fólk eins og Sólveig Anna og fleiri koma með mjög herskáan tón inn í þá umræðu. Og ég held að við séum bara að fara að sjá nokkuð svona spennandi tíma. Þetta verður mjög bara, þungbært, ætla ég að leyfa mér að segja. Ég líka velti fyrir mér, sjálfbært að reka flugfélag á Íslandi og íslenskum kjörum? Það líka risastór spurning. Ég var að ræða við flugmann núna fyrir ekki svo löngu, og hann sagði að þeir sem til dæmis að malta mikið ræddi í þessu samhengi, og að flugmenn séu almennt séð með kannski 60% af þeim launum sem að íslenskir flugmenn eru með þar í landi. Þannig að þessi deila líka svolítið svona á sérkennilegum grunni, varðar bara grunnkjör þeirra sem eru að vinna í umhverfi svona, sem á mjög náið alþjóðasviðinu. Það að segja að við séum að flugfyrirtæki eru almennt séð að keppa við flugfélög sem eru í, þetta á alþjóðavísu, svo ekki sem sagt. En einu grein sem að ég tók eftir að og þetta eitthvað sem ég ræddi fyrir ekkert svo löngu, en það þetta að núna hyggst Sláturfélag Suðurlands hætta halalslátrun á lömbum,
og ég ætla að ræða þetta, ég ætla ekki að ræða þetta endilega, en ég sem sagt í þætti sem ég að fara að taka upp núna strax í kjölfarið þessum sem að mun fjalla morðið á Henry Novak og mun vera aðgengilegt í dag á partus.is/1pæling, að þá þetta svolítið áhugavert mál út af því að ég fjalla einmitt þá svona stjórnlausu meðvirkni sem hefur verið gagnvart útlendingum í Evrópu undanfarna áratugi, þar sem að fólk hefur einfaldlega bara gefið eftir mjög sérkennilegar kröfur sem að eiga ekki menningarlega rætur þar í landi, eins og Bretar sem að hafa gengið, ég ætla ekki að segja hvað lengst, allir Frakkar hafa ekki gengið hvað lengst, Þjóðverjar hafa gengið rosalega langt í þessu, en Bretar hafa gengið líka gríðarlega langt í því að vera stjórnlaust meðvirk gagnvart mjög sérkennilegum hefðum og viðmiðum og gildum sem að fara og eru í berhöggi við þau gildi sem að áður voru. Og mér finnst þetta vera eitt af þeim, þar sem að krafan svo að við séum með halalslátrun hér á landi inn í íslenskum sláturhúsum, og það stendur hérna: Sláturfélag Suðurlands hyggst hætta halalslátrun á lömbum. Steindór Skúlason, forstjóri SS, segir aðferðin ekkert hafa breyst á undanförnum árum, eini munurinn hafi verið að múslimi hafi starfað í aflífuninni og sóst hafi verið eftir sérstakri halan-vottun frá múslimafélaginu. Ástæður þess að SS hafi ákveðið að hætta að sækjast eftir vottunin eru tvær, annars vegar hafi SS tekið tillit til viðhorf fólks sem andsnúið halalslátrun og þá hafi útflutningur á kjöti SS dregist saman undanfarið, og þá var að tala útflutninga á þessu halalkjöti. Við tökum tillit til tilfinninga fólks, þó trúmál lúti nú ekki alltaf rökum, þá auðvitað skipta þau máli. Það heldur engin fjárhagsleg ástæða til að gera þetta lengur. Útflutningur hefur minnkað verulega enda hefur salan aukist innanlands. Og ég veit alveg einhvað núna segir fólk hérna, getur þú ekki bara borðað halalkjöt, getur þú ekki bara, og jú, ég get alveg borðað halalkjöt, en aftur á móti, ég ekkert á móti halalkjöt, en við þurfum að gera okkur grein fyrir því að þegar við erum að gefa eftir í svona skrefum, að þá það í grunninn nákvæmlega það sem að Evrópa gerði, og uppskar náttúrulega bara gríðarlega sundrung, þó svo ég þoli ekki þetta orð, að þá sundrungin aðalega komin til vegna þess að þessi meðvirkni var fyrir hendi, sem að skapar óþol, sérstaklega meðal fólks sem að kannski hefur ekkert sérstakt aðgengi að fjölmiðlum eða öðrum og ekki mikið svona í deglunni. Og núna þegar að Henry Novak var drepinn af manni sem á rætur sínar að rekja erlendis frá, að þá springur það upp, og ég reyndar, eins og ég mun ræða í þættinum á eftir, sem að kemur eins og segi inn á partus.is/1pæling, að þá þykir mér nokkuð ljóst að þetta muni koma til með að leiða samfélög í ógöngur, að vera svona meðvirk gagnvart gildum og viðmiðum sem að oft á tíðum fara í berhöggi. Og ég veit alveg að halalslátrun gerir það ekkert endilega, en aftur á móti að þá eigum við og vestræna þjóðir almennt að gera þær kröfur að ef fólk að flytjast hingað til lands, að þá það að flytja til Íslands. Það ekki að flytja sinn menningarheim yfir til Íslands og hann verði bara einhvern veginn sem einhvers konar hliðarsamfélag hér. Það bara sú grunnforsenda dugir til þess að gera okkur grein fyrir því að það fjarstæðukennt, út af því að ef við erum með einhver hliðarsamfélög, þá erum við með, fjölmenning bara í grunninn við og hinn, og við og hinn ekki uppskrift af jákvæðu samfélagi, sem að þýði það að það væri mjög ófýsilegt fyrir okkur til langs tíma að vera að gefa eftir, þó svo að það séu bara einhver svona lítil atriði. Þess vegna til ég til dæmis að Bandaríkjamönnum hafi tekist töluvert betur upp með að taka á móti fólki. Fólk segir já, nei, það í grunninn fjölmenningarsamfélag, og ég bara, ok, ef þú vilt segja það, en það aftur á móti líka svo krafa að þegar þú kemur til Bandaríkjanna, þá þú ekki að fara að setjast upp á kerfið og þú getur ekki flutt inn bara
hvað sem þú þarft að lúta ákveðnum bandarískum gildum og já, þú getur verið með þín viðmið og hefðir innan þessa ramma en aftur á móti þú að flytja til Bandaríkjanna og ég held að sama þurfi að vera upp á teningnum hér út af því að við erum að kjósa milli þess að vera eins og Evrópa eða að vera með einhvers konar öðruvísi uppskrift. Þess vegna hef ég líka sagt alltaf hvað ætlum við að gera öðruvísi heldur en aðrar Evrópuþjóðir þar sem þetta allt farið í bál og brand og mun að öllum líkindum lenda einhverjum ósköpum að það var bara spurningi hvað ætlum við að gera öðruvísi. Þorbjörg Sigríður virðist vera að taka því allavega varðar fangelsismálin en ég held að það þurfi líka að vera á svona breiðari grunni þess hvernig menningamálum háttað hér á landi. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra í dag. Eins og segi, ef þið viljið hérna þátt Henry Novak og þau svona menningamál sem eru komin upp núna í Evrópu, að þá mun hann vera komin svona í kringum hádegið örlítið síðar inn á partus.is/geinpæling. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra í dag. Takk aðeinslega fyrir að hlusta og njótið